Þessu taka, veit ekki, 7, 8 held ég, 8. Ég ætla að búa til fyrir ykkur, fyrir mig. Ég ætla að búa til fyrir mig Varkensvangen, eins og þau eru kallaði hérna í Belgíu. Þetta eru sem sagt kinnar af grís. Grísagellur. Það sem við þurfum fyrir þetta er mjög einfalt. Borð, hníf, leif, 2 laukar, malt, vinegar. Svo eru það náttúrulega vangarnir, pipar, gott sinnep, það er gott. Já, gott sinnep er gott. Hvítlaukur, saltverksalt, það er bara svona salt frá Íslandi. Það er eitthvað sem ég er svona, thyme. Timian, thyme á ensku. Timian, við þurfum 20 af thyme. Það er tími og timian. Af því að þessi uppskrift tekur allavega 3 tíma, en samt bara voða stutt til þess að byrja með. Kúttum laukinn, það er það sem við byrjum á. Það er ekkert flókið að kútta lauk. Þetta er bara til helminga. Drasli í burtu og þú veist, og það þarf ekkert að gera þetta neitt fínt. Ég er að gleyma einu. Chimay-bjór. Eða bara hvaða bjór, hvaða dökkur bjór, brúnn bjór, belgískur svona, hvað ég að segja, belgísk, nú þarf maður að undirbúa sig aðeins betur, en allavega þá er þetta svona munkaklaustursbjór kúta. Það er bara 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, passa ykkur upp puttuna. Alltaf þessi hérna. Laukurinn, tilbúinn. Tálar. Laukur, tilbúinn. Shit, ég fær hann að tala eins og Gordon Ramsay. Hvítlaukur. Hvítlaukur er svaka góður fyrir þig. Einfaldasta leiðin með hvítlaukinn er bara smassa. Ég myndi segja allavega 3 geirar. Hvítlaukur, tilbúinn. Í pínu kvefaður. Þannig að ég ætla að setja hérna extra 2. Stóran og einn aðeins minni. Kinnarnar af grís. Sjáu þetta, það er alveg sko bara rosa fín fita á þessu. Þetta er rosa seigt kjöt. En þegar við búum að elda þetta í svona 3 tíma þá verður þetta alveg dúnamjúkt og æðislegt. Dúnamjúkt. Svo bara þetta kútað einhvern veginn niður, bara svona sem maður sé að kúta einhverju súpukjöti. Og ég er pínu mótfallinn svona uppskriftum þar sem þú ert með akkurat af þessu, þú veist. Nema kannski þú ert að baka, þá er það pínu nauðsynlegt. En mér finnst ekki gaman að kokka þannig að það verður svolítið erfitt fyrir mig að gefa ykkur einhverjar ákveðnar uppskriftir. Allavega. Kjöt. Skál. Nú ætlum ég bara að taka aðeins til hérna. Ná í fötu. Hérna svo fötu. Næsta dagskrá, það er að það sem við kalla á ensku séra kjötið. Ég er með útilegu græjuna mína. Svo þarf þetta góðan pott. Þungbotna pottur. Var þetta íslenska? Það er botninn á pottinum sem er mjög mikilvægur að hann haldi hita.
álpottar sem þau kaupið í IKEA sem bara með örþunnu, þú veist, næstu bara eins og 10 lög af álpappír eða eitthvað, að hann heldur engan hita. Þegar þið hendið kjötinu í pottinn, þá lækkar hitinn og þú byrjar að sjóða kjötið. Hérna helst á svona potti, þá helst hitinn nokkurn veginn jafn. Hann bara droppar aðeins en hann nær hita bara strax aftur. Þetta bara að kokka hérna. Svona. Það er náttúrulega að læra þetta heldur. Og kjötið verður alveg, það verður alveg svona stökk, eins og hérna. Það er hérna. Tökum við þetta bara úr. Þegar þetta er tilbúið. Það myndi svona skemmtileg karamellisering. Þetta brenda í botninum, þetta er ekki brend, þetta er karamella. Karamella er góð. Karamella er sérstaklega góð með popcorni. Það er bara laugurinn, honum hent út í. Það er komið alveg hiti í þetta sko. Tjekkum á hitanum. Hitinn og hækka aðeins. Nauðsynlegt að ná góðum hita þegar við þurfum að brúna þetta almennilega sko. Laugurinn og hvítlaukurinn. Laugurinn mallar. Nú er liturinn orðinn askoti dökkur á laugnum og nú er kominn tími að henda út í smá hvað er það, stokk. Hvernig er maður það í íslensku? Við hellum bara, ég setja svona hálfan lítur. Setja svona hálfan lítur af stokk út í. Næsta dagskrá er smá sinnep og svona franskt Dijon sinnep er best í þessu thyme eða timjan eða blóðberg held ég að kallist nú á íslensku. Já, blóðberg. Þið getur tínt þetta bara hvar sem er á Íslandi í rauninni. Og má alveg setja sko dágóðan slatta af hérna timjan. Þetta hellaði þessu bara hérna út í, alveg sko, þetta er alveg sko rúmleg matskeið myndi ég segja sko. Á aðalatriðið sko. Það er Chimay bjórinn. Setjum allavega 1, hugsanlega 2. Suðan komin upp. Þá ætlilega bara að skella einum út í. Þessi helmingur sem ég var búinn að drekka þessum má fara þann út í. Það eru helling af kryddum í svona trappistbjórum. Suðan komin upp. Þá er þetta að lækka á hitanum og skella kjötinu út í. Þegar við erum búin að setja kjötið út í, þá er rosa gott að setja svona vinegar, maltvinegar, eða bara hvaða vinegar sem er, það má bara vera hvítt. En þetta er það sem gerir sko kjötið
mjúkt og gott. Þetta brýtur aðeins upp í kjötinu sjálfu, þannig að það er alveg svona byrjar að morkna upp í manni. En allavega, þá náum við bara upp suðunni í þessu. Það sem ég sagði ykkur ekki áðan er það að ég seti nokkur lárviðarlauf í. Það er svona hitt kryddið. En núna er bara málið að taka allt kjötið úr. Það er bara gert svona, eitt í einu. Nú komumst við að sósunni. Eitt í einu. Og laufin. Það er mjög nöðsilegt. Ég er nú lent í klaufin sem ég er. Að lent í því að gleyma að taka úr lárviðarlaufin og blanda þau með. Þau blandast ekkert sérlega vel, sko. Það er nú ekki að bæta í þetta saltið. Það er nú hægt að bæta smá pipar. Ég var nú að veikjuna. Það er nú alveg margt svona plati í þessum þáttum. Til dæmis elda ég ekkert hérna uppi. Svona venjulega. Venjulega elda ég bara heima hjá mér. En allavega, það var eitt sem er ekki plat. Það er... Hvað er það? Það er maísínamjöl í stúdíónu. Þetta þurfti ég ekki að koma með sérstaklega í stúdíói. Því að hægt að nota þetta ýmislegt. Skellum bara smá aðeins maísína. Þetta líkaði bara heiðan úr stúdíónu. Þannig að fara að búið til skaft á þetta. Færa kjötið aftur í botinn. Og nú er bara ekkert að vanbúnaði nema bara að fá sér. Örfáar franskar. Og heimagerðu majónesi. Toppa þetta, þá vantar ég. Vorlaukur. Svona þetta er svo rosa vetradiskur að smá vor getur ekki skaða. Smá majónes. Eina frönsku hérna ofan á. Svo bara að fá sér. Svona gerum maður bara svona dýrindis máti. Þetta er svona ágætis sunnudags. Þegar maður þarf að vera í kringum þetta og maður getur ekki verið langt í burtu. Og þetta er alveg himneskt. Og það sem mér finnst skemmtilegast við þennan disk er... Það sem mér finnst skemmtilegast við þennan rétt er að þetta er þessi hráefni sem við erum ekkert að nota. Jú, bjórinn við notum og laukinn. En aðalatriðið í þessum rétti er einmitt kjötið sem er bara eitthvað skellur af grís. Takk fyrir að horfa. Svo sjáumst við, það er fullt af eitthvað að gerast. Það er fiskur og franskar einhvern tímann og eitthvað í gangi hérna. Svo eru allar sósurnar sem eru hérna einhvers staðar og allt þetta, þannig að bara gaman af ykkur.